إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآل بيته الكرام وعلى من نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Alhamdulillah, di subuh ini kita masih diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dapat melaksanakan salat subuh berjamaah, kemudian diteruskan lagi dengan mutalaah kitab-kitab ilmu agama yang bermanfaat. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini selalu mendapatkan ridho dan keampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita sabarataan selamat dunia dan akhirat. Kemudian kita meneruskan mutalaah kitab kita, yaitu qalal muallifu, qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid daraini, amin. Ini ulun masih membaca kitab nang lain, cuma kawa ja pian mencatat. Nah, jadi di kitab Safinatin Najah ini kadada makruh-makruh istinja, kadada di situ. Jadi kawa mencari ke kitab nang lain tuh. Insya Allah minggu nang akan datang hanyar kita baca kena. Kemudian jar sidin makruhatul istinja'i, yaitu makruh-makruh istinja. Sebelum ulun membicarakan tentang makruh-makruh istinja, ulun handak menyampaikan sedikit lagi, ada nang balum disampaikan. Apabila kita setelah buang air kecil atau imbah bakamih, lalu kita basuh kalo lawan banyu. Nah, itu. Nah, kita basuh lawan banyu. Nah, apabila kita kada paham, ini diri pribadi ulun pang lah, lagi balum belajar tuh. Sangkan kita babasuh bakamih ning itu, batangnya ning ini nang dibasuh, ngintu ja. Mun kita kada belajar, dasar bujur salah ngini, ini ulun saurang lagi balum belajar, salah jua. Jadi imbah tuntung bakamih itu nang dibasuh tu lubangnya ning itu nang dibasuh. Kan kita banyak kada tahu, batuntung bakamih, nah, jadi simbur ja batangnya tadi. Nah, maka itu balum sah lagi. Jadi buka dulu nang lubang nang sadikit nih itu. Imbah tuntung dibuka lubangnya nang sadikit tadi, hanyar ai simbur pulang nang batangnya nang batiga baranak tuh. Nah, kaya itu caranya. Ini munnya kada disampaiakan, kena kada tahu ya kalo. Sangkan langsung kaya itu aja. Nah, itu di antaranya tuh cara-cara babasuh behera atau bakamih dengan banyu. Adapun videonya, cara-cara babasuh behera dan bakamih dengan air itu sudah ada ya kalo, minggu nang telah lalu. Nah, jadi kita kada membicarakan lagi tuh. Kemudian di antara makruh-makruh istinja nang perlu kita hindari, artinya mun kita kawa menghindari, bapahala kita. Satu, catat kah pian mun handak ya kalo? Nah, satu, al-baulu fil ma'il kasiri, yaitu kencing pada air yang banyak. Kencing pada air yang banyak tu misalnya di sumur nang kada mengalir. Nah, apabila kita bakamih Di sumur, sumur tu banyak pang banyunya, tapi kada mangalir, maka itu dimakruhakan di situ kita. Jangan bakamih di situ, di sumur, walaupun banyunya banyak. Tapi apabila banyunya itu banyak, nang kaya danau. Nah, danau tu kan banyunya malaut, nah kada papa bakamih di situ. Apalagi banyunya ngitu pasang surut nang kaya sungai tu, maginnya ai kada papa. Nang dimakruhakan itu banyunya itu kada mangalir, yaitu seperti sumur. Maka di situ kita dimakruhakan baistinja di air yang tidak mengalir tadi. Kemudian, dan jangan jua, ujar Nabi, kita itu bakamih di tempat tanah nang belubang-lubang. Nah, ingatakan banar ta. Jangan sampai kita bakamih itu di tanah yang belubang-lubang. Karena ujar Nabi, tanah nang belubang-lubang itu di situ masakinul jinni, tempat-tempat jin bagana. Hati-hati kita bakamih di situ, jangan. Pinanya ada tanah belubang-lubang, ya kalo, di situ. Ini bisa kejadian pian waktu ulun sekolah di umum tuh. Jadi urangnya nih urang non Islam pang, lain urang kita, lain inya. Jadi bakamih di belakang sekolahan. Maka di belakang ada ja WC di sekolahan tuh, kanapakah jadinya handak bakamih di belakang sekolahan? Di belakang sekolahan tadi bakamih di bawah pohon pulang, imbah itu di situ ada tanah nang belubang. Dikamihinya ai di situ. Kada lawas kuciak-kuciak. Kanapa? Bangkak senjatanya tu nah, bangkak. Rupanya dikacaknya oleh jin kalo. Iih, rumah urang yo dikamihi. Rumah kita gin dikamihi kayapa? Pasti ja pang sarik kita. Nah, jadi itu hati-hati banar tu. Untung ada bahari guru, guru umum jua tuh, cuma sidin tuh hebat jua sidin tuh. Walaupun guru umum, sidin bisa manambai, ditambai sidin ampih bangkaknya tadi. Nah, jadi hati-hati kita bakamih di tempat-tempat nang belubang-lubang tanahnya. Di situ kada bulih kita. Sebab di situ jar Nabi masakinul jin, tempat-tempatnya jin di situ. Nah, kemudian ada jua pang guru melajari lah. Kalu ai pian kena takahutan kah? Cuma guru ni lain guru agama kada, cuma urang bahari ni itulah. Walaupun guru umum tapi hebat-hebat urang bahari. Jadi jar sidin bila sidin wahini sudah pensiun, sudah 60-an lah umur lah. Nah, pensiun sudah sidin. Aku ni jar sidin tuhuk sebelum diangkat jadi PNS, dikirim urang ke hutan-hutan mengajar nih. Jadi bila ikam jar sidin bakamih, misalnya di hutan, di hutan nih. Cuma ini kadada kitabnya nih guru ai, kadada. Cuma ini masuk akal. Nah, jadi di sini bila ikam handak bakamih di hutan, misalnya di sini bakamih lah, nah, bakamih. Jadi sebelum bakamih itu jar sidin, kan kita di rumput dulu di hutan tadi. Nah, rumput ning itu tadi kita kaih kaya ini dulu. Artinya kita baucap, jar kita, anu, ulun handak bakamih nah, umpat lalu lah. Sebab ulun kada melihat, kan bubuhan jin ni kita kada tahu di hutan situ. Nah, jadi ulun permisi handak bakamih. Jadi rumput tadi sidin sambil dipusut-pusut kaya itu nah. Nah, lalu kita bakamih di situ. Insya Allah jar sidin salamat. Sebab kita menghormati lawan urang nang ada di hutan situ. Ah, bujur jua tu, masuk akal lah. Nah, hebat jua urang bahari itulah, guru SD jahan. Hiih. Kada gagampangan urang bahari. Apalagi guru agama aja. Wah, lagi. Nah, guru SD jua urang bahari itu. Kemudian lagi yang kedua, makruh-makruh istinja, hamlu ma fihi zikrullah, yaitu membawa sesuatu padanya ada asma-asma Allah dan nama Rasulullah ke dalam WC. Itu kebiasaan tuh adanya di kalung, ya kalo lah. Nih di utas Muhammad Rasulullah misalnya. Di situ ada betulisan Allah. Nah, maka itu makruh kita bila ada nama Allah, nama dan Rasulullah, itu makruh membawa apa, utas atau kalung nang betulisan nama-nama Allah itu tadi. Kecuali kadada lagi tempat maandak. Misalnya tuh, jar kita kadada lagi, jar kita mun kita maandak di luar ini bisa dicuntan maling nih, ini. Nah, paksa ai utas tadi kita bawa, kada apa-apa ai. Nah, kadada tempat penitipan, tapi seandainya ada tempat penitipan, maka disuruh kita di situ jangan sampai mun ada penitipan kita titipakan ja, munnya kadada ya apa kada kawa ai ya kalo lah, darurat paksa ai dibawa masuk, kada dicuntan maling kena. Nah, itu. Kemudian yang ketiga yaitu istiqbalul kiblati awistidbariha. Yang ketiga, makruh-makruh istinja lagi menghadap kiblat atau membelakangi kiblat. Nah, itu makruh jua. Tapi ini andaknya di tanah lapang. Kita bakamih di tangah pehumaan situ kah. Nah, maka makruh kita menghadap kiblat ampah ke situ atau membelakangi kiblat, maka hukumnya dimakruhakan jua. Nah, kecuali di rumah kita. Amun di rumah kita itu ngarannya apa? Itu kan tadinding tuh. Nah, kada apa-apa ai. Soalnya kan tadinding. Nang dimakruhakan menghadap kiblat dan membelakangi kiblat ini kecuali di tanah lapang. Nah, itu dihukumakan makruh jua. Nah, ya kah mun di tanah lapang. Lawan pulang jar ulun semalam, apabila kita kada tahan lagi bakamih di tanah nang lapang, di pehumaan kah, di hutan kah, jangan jua sembarangan bakamih. Di antaranya mencari semak-semak kah nang sekira telindung tuh. Ya kalo, kena bebahaya jua kalau pina ada urang lewat bakajut. Kita haratan behera bakamih, haro ngalih ya kalo. Nah, jadi disuruh mencari semak-semak jua tuh. Kemudian yang keempat, makruh-makruh istinja lagi, yaitu muqabalatu mahabbir rihi, yaitu menghadapi hembusan angin. Makruh jua kita bakamih. Misalnya angin betampuh ke hadapan kita, kita bakamih ke sini. Kainanya mamarancing ya kalo. Mamarancing ke hadapan kita, maka itu makruh jua bakamih menghadapi hembusan angin. Apalagi misalnya anu di haluan kelotok lah ya kalo bakamih, nah pas banar nang itu. Di haluan kelotok bahambus langsungnya nang itu, nah itu makruh hukumnya. Oh, salah bisa perancingan kepada seorang. Nah, maka dari itu dimakruhakan kita bakamih menghadap kepada hambusan angin. Nah, kemudian jua semalam jangan sampai kita bakamih itu pakai tangan nang kanan, kada bulih jua. Nah, jadi disunnahakan kita bakamih itu dengan, atau bebasuh behera bakamih itu dengan tangan yang kiri. Kecuali semalam jar ulun di tangannya nang ini ada tulisan Allah kah atau la ilaha illallah kah di tangannya. Nah, ayu ai sebelah kanan. Ada kalo Habib lah, Habib ada dulu lah. Nah, tangan sidin batulisan la ilaha illallah. Nah, boleh aja sidin sebelah kanan. Nah, cuma itu jarang pang lah. Kemudian lagi yang keempat sudah lah. Kemudian yang kelima yaitu menghadap apa ya, makruh-makruh istinja lagi, at-takallumu li ghairi talabi ma yuzilu bihi an-najasah, yaitu Berkata-kata dengan ketiadaan meminta sesuatu yang dapat menghilangkan dengannya najis. Nah, jadi apabila kita masuk ke dalam WC itu kada boleh bepandir. Iih, apalagi banyanyi, nah maginnya kada boleh. Maka kita ni katuju banar ya kalo bakal bila di dalam WC itu mina handak banyanyi-nyanyi ha. Nah, maka itu dihukumakan makruh jua. Nah, kada boleh lah banyanyi-nyanyi, apalagi bamaulitan kah di situ. Iih, di dalam jamban. Iih, latihan ajan kah? Iih, handak umpat ajan nih latihan lalu di dalam jamban mah kada boleh itulah. Jangankan latihan ajan, kita menjawab azan kan disuruh kalo. Bila azan nih di langgar, ada nang azan, maka disuruh kita menyahut. Ujar ajan misalnya, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Menyahut kita walaupun di rumah, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Sampai satuntungnya, padilahnya semalam napa? Dapat syafaatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hanyar membaca Allahumma rabba hadzihid da'watit tammah sampai habis. Tapi kalau di dalam jamban jangan, kada usah dijawab. Nah, boleh kita bepandir di dalam jamban itu kecuali meminta sidin sesuatu yang dapat menghilangkan najis. Misalnya banyu kah kadada, nah boleh aja kita. Umanya aja, banyu habis, unda kada kawa bebasuh nah, nah boleh aja tuh, kada apa-apa. Atau umanya, abahnya, ambilakan gayung, nah itu kada apa-apa jua nitu. Kan itu supaya kita kawa bebasuh. Umanya, abahnya, ambilakan ulun sabun, nah itu kada apa-apa. Ada hubungannya dengan istinja. Bila kada ada hubungannya, maka hukumnya makruh, kada boleh bepender-penderan. Nang rancak bependeran ni kita zaman bahari ya kalo lah, di Kalayan ya kalo. Anu, jambannya tu nang timbul tinggalam ja ngintu, bedempetan dua kebiasaan ya kalo. Nah, di Kalayan tuh sambil behera, pas banar kawan di higa. Nah, lo bependeran aja berokok pulang. Nah, sambil unda aja seminggu sudah kada sing gawian aja. Adakah situ gawian ja? Unda gin sudah sebulan ja kada bagawi jua ja. Nah, lo asik aja bepandiran tuh. Ih, behigaan. Nah, itu kebiasaan mun wahini jarang pang lah. Nah, jarang wahini. Nah, jadi kada boleh lah bepandir-pandir di dalam WC. Kemudian lagi yang keenam, makruh-makruh istinja, al-basqu wat tamakhkhutu bila hajatin. Kada boleh jua kita itu baludah atau membuang hingus di dalam WC dengan ketiadaan hajat. Nah, jadi jangan sampai membuang hingus, membuang apa, apa tadi, ludah di dalam WC. Itu kada boleh nintu. Apalagi kita kebiasaan, jangan sampai aja lah. Mudahan ngalih banar maamalakan kebiasaan kita. Ujar Abah Guru Sekumpul jua, jangan besikat gigi di muka WC, kita ni ketuju banar lah. Nah, itu jangan jua tuh. Nah, mudahan kawa maamalakan. Lawan semalam jua kita bila handak masuk ke dalam WC ini betutup kepala. Kan sunat-sunat istinja minggu tadi kan kadada tayang nih, ya kada kawa ya kalo tukang kekernya kadada, kada kawa. Nah, jadi ini betutup kepala. Kalau bisa besandal ka pulang. Besandal atau betutup kepala, bilanya kada betutup kepala, masuk ke dalam WC, ya nang kada peingatan kita ya kalo. Kada peingatan sembahyang, kada tapi peingatan sembahyang maghrib tiga kah empat ja nah, ya itu tuh gara-gara ka WC itu kada betukup kepala. Sembahyang isya empat kah lima, empat kah lima, nah ya itu tuh. Nah, mudah-mudahan ai kawa maamalakan kita ya kalo lah. Kemudian lagi yang ketujuh daripada makruh-makruh istinja, raf'ul basari ila samai, mengangkat penglihatan ke atas. Nah, jadi haratan behera bakamih tu jangan pina kujuk-kujuk mata ke situ kemari nah. Nah, anu ja, fokus saja bilanya tuntung sudah. Jangan pina handak ke atas. Ini sawat aja baroko sebilah nah. Jabul anu WC. Bah, nyamuk bukahan tu pang ya kalo. Jabul WC. Imbahnya kena tuntungnya nang apa, putingnya nang itu disumpalakannya ka banyu apa tuh? Iya, macet banyu jadinya. Ah, gagara inya aja. Ih, baroko kau jangan jua lah, ih, bapander aja kada boleh kita di WC. Maangkat nih mata ke atas aja kada boleh, apalagi baroko kan. Makanya nyaman banar baroko di WC itu napa kalah. Ih. Asa mahayal-hayal tu kalo lah. Dan pulang makruh jua kita beistinja itu badiri. Nah, badiri. Kecuali lah misalnya apa, darurat, kadada lagi WC itu, modelnya urang maulahakan badiri, ya kada kawa ai sudah. Amun nyaman kawa cari nang baduduk, baduduk aja. Amun ulun pian kada patuh badiri itu, asa kada tiis, perasa ulun pang lah. Han, badiri itu, lawan badiri itu bisa bapanderan jua pian. Ini bakamih badiri kalo, sedangkan kapala sama kapala ni bisa bapanderan jua tu. Tu kebiasaan tu di bandara kah tu bisa tu. Ya kalo. Nah, bakamih di bandara. "Bapak mau ke mana aja?" "Mau ke Jakarta aja." "Pulangnya ke mana, Bapak?" "Oh, ke Banjarmasin." Nya bisa bapandiran tu jua. Lantaran bakamih badiri tadi. Nah, jadi mun kawa cari WC nang baduduk, baduduk aja. Munnya kada kawa lagi tu ya sudah ai dah, darurat. Ya mudah-mudahan ya kena di sini munnya banyak kada usah maulah nang badiri ya kalo. Cari WC nang baduduk aja. Kemudian nang kedelapan, nang keterakhir, makruh istinja yaitu qada'il hajati, yaitu bahera atau bakamih tahta sajaratin tahta sajaratin musmiratin, di bawah pohon yang berbuah. Nah, kada boleh jua kita di bawah pohon nang berbuah, di situ kita dimakruhakan jua. Au zillin, atau tempat berteduhnya, tajtami'u fihin nasu, perkumpulan padanya manusia, kada boleh jua. Di halte situ kah bakamih, nah kada boleh. Atau bakamih di mana kah tempat-tempat urang bataduh di situ, seorang bahera bakamih di situ, kasihan urang. Nah, maka dari itu kada boleh bakamih kita itu di bawah pohon nang babuah dan di mana tempat-tempat berteduhnya, berkumpulnya manusia, maka di situ pun kita dimakruhakan jua baistinja. Nah, mudah-mudahan kita kawa mahindari ya kalo. Mun kita kawa mahindari nang ini tadi, nang tujuh macam nih, maka insya Allah kita akan mendapat pahala. Lawan jua semalam tadi lah, jangan sampai jua kita bakamih itu di lubang-lubang tanah nang itu nang babahaya banar itu. Sebab di situ jar Nabi tadi masakinul jin, tempat-tempat rumahnya jin. Kalau pina dikacaknya banar ya kalo bangkak bah ya am. Amun bangkaknya aja kada apa-apa pang ya kalo lah. Misalnya kacaknya bangkak, sakitnya hilang, nah biar am kada apa-apa. Nang babahaya ni bangkak, sakit, kuciak-kuciak nih, ni ngalih am. Amunnya bangkak aja batatap kada apa-apa. Baganal sanjata berarti ya kalo. Itu kada apa-apa. Lawan pulang lah, amun kita bakamih di tempat-tempat tanah nang balubang itu kasian. Kada jin aja pang nang kasian. Di situ ada aja makhluk halus, samut, ya kalo? Kasian samut. Ujar samut nih, kadada hujan, kadada petir, timbul rumah unda banjir bandang nih. Sakali diitihi samut, wah, utuh nih, ini pang bakamih di atas. Nah, jadi bujur aja Nabi itulah melarang kita tuh, jangan sampai bahera atau bakamih di tempat-tempat tanah nang balubang, di situ tempat-tempatnya jin, di situ tempat-tempat binatang bagana. Kasian inya, nang kaya rumah kita jua dikamihi, boh, bisa hamuk jua kita. Nah, ini ja nang dapat ulun sampaiakan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Insya Allah minggu nang akan datang kita baca kitabnya tentang fardu wudu, ya kalo. Nah, kena insya Allah kita baca faslun furudul wudu'i sittatun, wallahu a'lam bissawab. Ila hadratin Nabi, al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara, wa limasyayikhina wa limuallimina wa lidzawil huquqi alaina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.